NguMbo nomXesibe kwiRenki yeteksi ezihamba imigama emide yaseWanderers kumbindi wesixeko saseRhawutini nanjengoko uninzi lwabantu lujongise imibombo emakhaya ukuyakonwabela iiHolide zeKrisimesi neentsapho zabo. Abakhweli beziteksi abakwazi ukuzibamba yimincili bengxamele ukude bayokufika emakhaya. Umdidiyeli weendaba zethu Sivuyile Mtyokolo uhambelele kule renki yeteksi yaseWanderers wasiqulunqela le ngxelo. Kuthe bhazalala kulo lonke eli, abantu bayibophe yamincinci imithwalo yabo benjenjeya ukujongisa imibombo emakhaya ukuyakonwabela iiHolide zeKrisimesi neentsapho. Kwirenki yeteksi yaseWanderers kumbindi wesixeko saseRhawutini kwinyambalala nje kwaye iintliziyo zicatho nkqiyoyo kwabaninzi ingathi abasafika emakhaya. Ndiyavuya kakhulu ngoba kaloku sigqibelana kudala nefemeli, so namhlanje ngoba ndigoduka nje ndiyokonwaba ekhaya nefemeli yam. Ngenene ziyaphuma ezigcweleyo, khawukhangele lena iteksi iyaphantsi eBergville KwaZulu-Natal. Tshona amalanga atshona bathi liyacotha ixesha ingathi abasafika emakhaya. Njengoba ngiye ekhaya nje ngizwa ngijabula kakhulu ngibona isalukazi kahle kahle, yiso salukazi engisikhumbulile kahle kahle. Ngiye ekhaya ngikhule lutho umsebenzi lutho yini nje ekhaya. Njengoba sihamba manje sisekhaya inhliziyo ojabuleka ngoba no-driver basiphethe kahle. Ngiyathemba ukuthi uhambo lwethu lizoba kuhle. Ukanti abaqhubi beeteksi nabo babhekise koogxa babo benjenje. Bengicela kodriver ngalo mzuzu webhizi iziyobisi ubalekisa asilandele umthetho womgaqo, sihloniphe abahlekazi ezindleleni, senze into ebathi masiyenze. Isantako nayo ihlabe ikhwelo kubaqhubi beeteksi ezihamba imigama emide ukuba bangaqhubi bephantsi kwempembelelo zebhelu lomsele. Sanukusela utywala umuntu ezakuqhuba. And nxa uqhubile ixesha elide phumla kwigaraji ekufutshane kunawe. And uba ufikile apha sambona thina into yoba akalungelanga into yoba maphinde ajike nabakhweli bethu. Siyasimcelela ingawume kancinci kwawulinde ngawuphumle kancinci emotweni. Sibe sibize omnye ngelo xesha angene akwazi abantu bahambe. Hayi ke ziyaphuma ezigcweleyo. Sizile eWanderers taxi rank sazibonela ukusuka apha zikhona ezenjenjeya ukuya eBergville KwaZulu-Natal. Ukanti zikhona neziya kwiphondo laseMpuma Koloni, ndithetha ngoStakespruit, Queenstown, Dutywa, ndibala ntoni na kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa. Mna ndinguSivuyile Mtyokolo.